Kiri wathani bwawe, Mzee Daniel Moi, rais wa bairi wa Kenya, nariungaga maturene na kinya kugura into mandukene kana kinya thokone. Aja Meru kiri ikarika ta riri, kuri na ekuru baria bakuririkana bubwega mututigi Mzee Daniel Moi, niuntu kagita kamwe ni bamwenderie ikwa na into bingi thokone ya Ntharene riria Moi ariungite Meru. Bariuga maita jamaingi Moi nabatirimaga na kubagurira into mwanka thoko iu iragaruka na gwitagwa thoko ya Nyayo. Muthuri Muriuki nariungirite ekuru baba baria mwankira nandi bari thokone iu na ni bakuririkana bubwega ndiunga cia Mzee Moi. Iji ni thokone ya Ntharene iria mono imwikana ikimenyekana ni kwendia into bia kuria ja igwa, ibabai, maembe na into bingi bibingi, na ukarikanwa kagita ga utongeria Moi, thoko iji Moi neja akarungama anya na akomba kwithwa agikurira ekuru baria bendagia aja uju, na ibakombwa bakiaria mantu jegie wega bwawe, no utumire inya thoko iji yumba kwithirwa igiukira, na ekuru babaingi bagia wiru bwa kwija thokone iji nikenda bomba kwithirwa bakiendia. Ara babaingi baugite ndiunga Moi Meru niumbite kwithirwa igiukiria thoko iji Ntharene, nontu baugite Moi atetaa na ndege, indi etaa na barabara, na baugite gitumi kiao kia mbere ni kwija kenda omba kwithirwa akibagurira aja. Moi riria ajite Meru, baatwire antu ba thoko, Moi atetaa na ndege. Kinya kuromba twamurombere tukauga, "Moi ija na nthiguru, tugurirwe igwa na nthaka ciaku." Na Moi atetaa na ndege. Eja na ndege indi atiaana nio. Akeja akionaga antu bawe, ikio twamukenagira. Ti thoko aki, akoona antu nau barabarani agakena. Ejaga Ntharene, ejaga akarungama bwa ruguru aria, twana tunthe tukeja kumwona, nontu bamwe bataiji Moi bendaga kumwona, nontu kwi mukuru ungi bauanene nawe baugaga bakoone Moi. Ejaga agatwaa muntu, arungamaira bwa ruguru aria. Nandi eja arungama, tugeta kumwona. Tweta kumwona, eja agatugurira muntu ngiri, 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 na into biria atetaga nabio, katunenkaira, tugeta gwitethia. Aana betu ibathomete mono, maprofesa, na kinya bandaktari, na kinya engineer, ituthomithitie na thoko ii mono mono, na mwanka nandi no twenderete kuthomithia. Kwou itwonete utethio bwa Moi bunene mono kuringana na utethio buria ombere gututethia thoko iji yetagwa thoko ya Nyayo, na twitagwa ekuru ba Nyayo. Kuba ngerekano ikai kuumania na untu buria bwene ki Moi? Igutetheka nontu Moi natethagia. Muntu akeja ukethira akari ja Moi, ai, nthiguru ii nandi twithira tuthongi. Twithira tuthongi kabisa, na indi enda muntu wonthe airingithania Moi. Kinya ethira utari o, ukaigagua uria athithagia, nontu story ya muntu nio itekira muntu uria akari. Nandi Moi nari na mantu jamathongi mono, na tukaina mono na au tumweterete. Riria akurukite, no ataregaa kurungama. Akinya Kanyakine, akarungama, tukaigua urungama Kanyakine. Tukeerwa i Ntharene neejite, tukamwetera Ntharene na ndwimbo na mbi. Ta inde mwini atari. Ija rwimbo ja rwiko mwimbi bwa bwamwinaira. Nduri twaina tukamwira, Moi wakaribishwa ni ekuru. Na tukaina, tukaina, o rwimbo ta ruu gwe. Ii, antu kururikana bwega. Indi nou twauga tukamukaribisha, twimukaribisha. Moi akeja akarungama rutarene rwaku, oronta gintu na karuturo karia karako ri, nthaka ciawe ikajukia. Akunenkera ngiri. Akunenkera ngiri ageta kwongi. Akajukia. Nthaka ikajukia akanenkanira ngiri. Batwi tugatigwa tukenerete wathani bwa Moi.